Digananune Isa moyala mineu chiaramuni. Digananune Isa dena chi bant. In yerbalnu sunwe bakar. Te digananune Isa dekina banoppi yegchi asamansi. Kon lanlanu waredef in giryala dekkelnu tenu dunda bafau. Amna nyariam bir yunu waredef. Li joka moi li. Danui bayi def lune chamne lubondla. Danui santa Isa ci limude en girnun. Te danui nyan Isa mu mainu dunda gulujech. Nyarelbi moi li. Danui sakut ci chrétien yi nu sobnu ci mndoch. Danui dige yalane dinanuwe ci jamu Isa. Banopi nu tambali anda digel ayan digelam. Li gana am solo moi nu begante. Li chitopa moi yalla yone khalamu salami muduka aknun. Te benebis bo Isa joge asamansi dina nu dekel. Te dina nu banechu chi mom bafau.